Hola amigos, nuevamente aquí mostrándoles un trabajo más. Los saluda a su amigo el ingeniero Juan Daniel Escamilla Bravo de Servicio Seeker. Estamos revisando aquí una lavadora marca Whirlpool de la les iba a decir Expert System, pero esta no es Expert System, amigos, es Whirlpool de la digital. Estamos teniendo problemas con esta lavadora, amigos, porque a la hora de lavar nos hace un ruido en la parte de abajo, y ese ruido es porque está rozando la polea con el embrague, no está embragando bien, y es por eso que se está escuchando ese ruido. Ahorita vamos a meternos aquí al modo de diagnóstico, al modo de prueba, y vamos a checar ese ruido, amigos. Entonces lo vamos a hacer. Como ven, ahí están parpadeando ya todos los LEDs. Eso quiere decir que vamos bien en nuestro proceso. Ahí se dan cuenta, nos está activando lo que es el seguro de tapa. Ahí activa y desactiva nuestra bobina de agua fría, nuestra bobina de agua caliente. Aquí en esta parte es la bomba, no sé si alcancen a escuchar, ahí nos está activando lo que es la bomba. Ahí nos va a hacer lo que es el centrifugado, amigos. Vamos a escuchar. En esta lavadora pues la puerta es de metal, a diferencia de esta, amigos, que esta es de vidrio. Aquí sí podemos ver cuando centrifuga, miren, pero aquí únicamente pues se va a escuchar. Como escuchan, ahí nos está haciendo lo que es el centrifugado, amigos. Vamos a pausar la función. Vamos a esperar a que se detenga la canasta por completo para seguir haciendo el proceso, amigos. En el otro punto igual también nos hace lo que es el centrifugado. Hay dos pasos: centrifugado suave y centrifugado rápido, se podría decir. En uno es lento y en el otro es más rápido. Igual también en lo que es el lavado suave y lavado duro o lavado rápido. Vamos a esperar un momento a que se detenga bien la canasta, amigos. Aquí pues no se puede ver, pero vamos a esperar un momento. Entonces vamos a seleccionar aquí lo que es lavado. Para ello, amigos, voy a voltear un poco la lavadora para que escuchen ese ruido que está haciendo en la parte de abajo. La voy a cortar un poco aquí. Ahí está. Vamos a oprimir aquí la función. Y escuchen, aquí está haciendo ese ruido. Ahorita van a ver. Vamos a pausar, amigos. Vamos a pausar, vamos a salir de la función. Ahí está. Vamos a voltear nuevamente aquí la lavadora, amigos. Vamos aquí a checarle. Ese ruido, amigos, lo está haciendo aquí la polea con el embrague, porque no está embragando bien, miren. ¿Escucharon? Está haciendo ese ruido. Entonces ahorita, si se dan cuenta, probamos pues todos los componentes: bomba, motor, nuestro actuador, lo que son las bobinas, agua fría, agua caliente. Entonces aquí tenemos ese problema. Para ello vamos a retirar una tapa que viene aquí, amigos, que es esta viene aquí de esta forma. Entonces la retiramos, viene así, de esta forma. Aquí retiramos únicamente los tornillos que van a los costados, a los extremos, perdón, van a los extremos, uno aquí y otro abajo. Retiramos y vamos a aflojar esta tuerca
vamos a retirar la polea y vamos a quitar nuestro embrague. Aquí trae unas pestañitas, únicamente hacemos presión y jalamos. Para que eso hay que también lubricarlo, hay que lubricarlo bien. Y vamos a reacomodar todo eso para que quede bien, amigos. A veces igual en estos casos yo a veces pongo una rondana y ya con eso, amigos, evitamos todo ese ruido. Pues ya retiramos ahí el mecanismo, amigos, del embrague. Miren, aquí lo tenemos. Todo esto lo vamos a lavar bien, vamos a limpiar aquí bien, amigos. Vamos a lubricar todo esto lo vamos a lavar, amigos, para que quede limpio. Lo vamos a secar y le vamos a dar bien su lubricada como es. Entonces todo esto lo vamos a limpiar bien eso y lo vamos a lubricar. Ya limpiamos aquí el embrague, amigos. Eso que se alcanza a ver ahí es grasa. Y pues como ven aquí, miren, este es lo que jala este chicote por medio del actuador. Por medio del actuador, aquí se dan cuenta, tiene una especie de hueso, amigos. Este atora aquí, amigos, y jala. Ya sea que jale o que empuje, miren. Voy a jalar este chicote hacia acá arriba y van a ver que se mueve lo que es nuestro embrague. Miren. ¿Ven? Pero siempre hay que lubricarlo para que nuestro actuador a la hora de jalar pues no haga mucho esfuerzo, no le cueste jalarlo o empujarlo, amigo. Entonces ahorita voy a colocar la polea, vamos a colocar nuevamente nuestro actuador, vamos a poner la banda y vamos a hacer la prueba nuevamente. Bueno, amigos, nuevamente aquí entramos al modo de prueba. Se dan cuenta ahorita ya se fue funcionando, ya está haciendo la función de lavar. No sé si alcancen a escuchar el agitador. Ahorita la voy a voltear y pues ya no está haciendo ese golpeteo, o mejor dicho, ese raspeo entre lo que era la polea y nuestro embrague. Ahí está, amigos, ya chequeamos pues todo lo demás, ya lo estaba haciendo bien, lo que era la activación de las bobinas, la bomba, el centrifugado. Y pues ahorita voy a cancelar ya la función de lavado. Pues bueno, amigos, así es como podemos checar componentes también de una lavadora de este tipo. Podemos entrar al modo de prueba y manualmente podemos ir checando pues todos los componentes de la lavadora. Entonces pues hasta aquí es todo de este video, espero y les haya gustado. Les vuelvo a repetir, esta lavadora pues únicamente estaba haciendo ese ruido extraño a la hora de lavar, porque estaba rozando lo que era la polea con nuestro embrague, amigos. Pero ya lo solucionamos y espero y les haya gustado el video. Suscríbanse al canal, hagan sus comentarios, activen la campanita y nos vemos en el próximo video. Bendiciones para cada uno de ustedes.